Ye chu ken jong mitcho te nupa ka ni na. A boipi nalai na. Ai, ti, ai te nupa ka kai lama chu ei jong chan mo kin na. Ei jong mi bang chat thei thei te te chun. Jang khai lo ma ni ka boipi le. Jang bon lama ki put pon ai na langa. Kangpokpi kang le haosa pa na. Welcome le chen welcome na kipa na na. Achule Delhi committee jong kipa pi na na. Amahon in boipi jal a ta. Ni chan pun so na thema ka nei lom ta ve tun. Amasan tuni tabang phat pha, phat hoi ipi uva, Pa Pathen thangvah in hen lang. Tuni a sopi teni, u teni hi, CoTU noiya Kangpokpi District Relief Committee in kithopina neocha pi thei kham kham hung kipe in. Amasa a jong chu kithopi in tun jong amani jong hung jao in, amani tah jong hiti a tong thei lou, kisa thei lou a um hon hi, kilungset in amani jong Relief Committee a konin thil neo neo kithopina, ahilou le ngailut vetsahna in hung kibol in. Amasapen in he o, nang na min ipi ham, chuteng le na kho hoilai ham hin sei le. Pao, ka min chu le Paomin Khongsai hin na. Chule ka kamna chu le M Songtun hin na. Chule tu, ka hung jam a pat na tu le ta kamna chu le ITI hi. Kangpokpi ITI. Ale na loinu min ipi hi ham? Khannom ahi ma hi. O, o, o. Tua hi ahung doh uva pat na hi khu border lang hi in, Meitei te toh kinaicha ahi in na, amaho hi. Hichea chu hung doh uva chulanga hi, eiho koma hi, Kangpokpi a hi hung khosa uva, ITI camp, relief camp a hung um uva hi. Ahile, iti nikho ni a chu na hung doh u ham? Keiho chu le, ka hung doh nau chu le, tarik 3 a kipan na. Kamna lang uva chu thinglhang a ka jam uvin na. Ka loinu le phai a um hin na. Ama phai a pat na hung jam chu kei thinglhang lang pat ka hung jam na, ama le phai a, phai camp a hapta khat lang pi me a, Kangpokpi a ka hung suhto dan na. Kei ka hung suhto na le tarik 15, May tarik 15 lang chu ahung hi dan e. May tarik 3 a nahung doh tan na nang jong. Ama hi tile a kho uva um hin May tarik 3 a pat na hung doh hitan. Aloinu hile phai a um na. O, phai a, ahile he o. Tua chu ka u khu phai a chu iti dan a ana um ham? Ama hi sum doh kiti le na. Akigenthei na, ei la kiti le ma le ti na ma na phai a to thei ka tong ne ta, ka kilan lap jeng kha na, tarik 3 a chu, ai ti na chu, tarik 3 a pat na chu sipai camp a na, alut le sipai camp a pat na chu, phone kibol tu le na, kei jong thinglhang lang ka jam ta na, thinglhang lang ka jam ahile ta chu, ka jam pon lam ang kipon poi na, ka jam pa chu na, ye chu ken jong mitcho te nupa ka ni na, a boipi nalai na, ai ti, ai te nupa ka kai lam a chu, ei jong chan mo kin na, ei jong mi bang chat thei thei te te chun, jang khai lo ma ni ka boipi le, jang bon lam a kipon pon ai na langa, Kangpokpi kang le haosa pa na. Welcome le chen welcome na kipa na na. Achule Delhi committee jong kipa pi na na. Amahon in boipi jal a ta. Ni chan pun so na thema ka nei lom ta ve tun. Tua he o chun aga sei chu hi ahile. He aloinu chu phai a chi chu hahsatna genthei jeh a chu ana kalsong ahi ati in na. Chu hung kiboi phat in ama chu phai a hung tang den in, rescue team, sipai ho, kithopi ho in ana pui uva camp a kona cha chu ana pui to he o hile genthei tah a hung jam doh vang uva chu ama jong hi, chatmo, veise chatmo, dammo ahi vangin, ngailutna neitah in, Pathen hetna jal in, mi ni mitcho, mitcho tile khomu lou mi ni hi, ana kithopi a, ahin jampi ahin, chuteng le chijeh a chu thil le long imacha ka choidoh thei poi. Chuna kah a chu cha thei louna kah a chu, khomu lou na, dammo ni chu ahin, nahin puidoh ahin. Ateng le, Kangpokpi kahin jot uva chun, haosa upa, sopi u le nao in neina lem uvin, chuteng le, relief committee hen lang, relief lang mopo hen lang, adang dang hijongle, khosung veng sunga, neina lem jeh uvin kipa thu kasei e ti e. Na. Ahile, chulai a, ITI camp a na um uva hi, ipi ti am, neh le chah ho, nom nam, ipi ti am? Anom nai chu tu ding mani. Henge. ITI hi a um hin relief camp Kangpokpi ahin, neh le chah ho hen lang dinmun hahsa lheh jongle neh le chah kimu jing kakipah e ati e. Achaina dinga chu hile, CoTU noiya Kangpokpi District Relief Committee in bolthei chan kithopina mattress tahtah, blanket tahtah, chuteng le kangkal mosquito net ahin, toothpaste ahin, Huggies ho, chuteng le pillow na, chu chengse hi, chuteng le bedsheet ahin, tu tadi dinmun a dinga ngaichat chu hung kipe ahi e. Chuteng le tunung tuban teng le sopi u le nao hitia genthei hahsa thoh ho jong, keima tah in jong lungset tah in kithopina thei thei in kithopi utin. Chuteng le amaho tampi um in maseh hilouvin, i sopi u le nao ho hahsa genthei thoh atong theilou, sum le pai kilo theilou tampi um ahin. Hiche ho hi CoTU noiya Kangpokpi District Relief Committee thalhenga kahin sei, kakipah e. Oh. Kong kakipah e. Kipah me o. Ni ta ve ta pu thei hi ve ta he. I kha auto nan pui hanam? Hoilai a ma? Tua hung lut khona. Chi khat ve ga choi, ga choi do hu sau sau te o chi. Choi, ga choi leo. Choi thei thei chi na. Chi ga choi pi to na. Langa khoi tha diu o. Huggies jong chu. Jong hi. Nomtah a nang na, nanu toh napa toh mattress ho, blanket ho, nakisel nomtah a nalup pan diu ta chu. Bye bye, bye bye, bye bye. Aban teng le na, ithem khat na naboina hahsat kom behseh leu lai relief committee ho toh na he o. Nakihet mat uva, Huggies ham ahilou le, ipi ham avat apai na. Nakihet mat ji thei chu a. Kiphat lam lou di, jachat lou di, ngaichat chat chu. Sei ding eipeh lou jong leu khohsah lou ding na. Eipeh lou jong leu lhaset lou ding, eipeh jong leu kipa ding na. Aum kham kham chu relief committee in nakithopi jing diu ahi e. Ahi jong le o, kipa um e. Okay. Tuni nikho a hi langa Kangpokpi District Relief Committee Sadar Hills in, hiche laiya relief camp a um chapang ho, phalbi hung nai ta dungjuiya, hitia hi vonlum, Kangpokpi District Relief Committee CoTU noiya vonlum ahop ahi ti chu kahin hetsah u ahin. Chule Kangpokpi District Relief Committee in jo chana relief camp a um ho dinga pan kila jing ahin, mabana jong, pan lahna thei thei a kila ding ahi ti chu phondohna hin nei jin ahi. Hoiya hoi thei hi. Nang jong gasei tang o, kipa thu gasei tang o, relief committee ho chung beh ana gasei jiu ngai sin. Iti von kilhen di, von kilhen ji bou na thep uva kipa thu sei thei, sei jin thep lou da. Min thil eipeh le kipa thu sei ji di chu me. Alah ji bou het lou ding, athusei ji jong thep ding. Hin sei po, hin sei po, katai he chi vang chu. Mi khat in ni ni bou hi di o, tampi tah tah lheng mi relief camp a adang jong mi tampi um ahi na, eiho seh seh i um lou ahi a. Adang ho jong kikou lou lai ahi. Kangpokpi ahilou le hoilang lang ho jong kikou lou lai ahi. Ni ni bou kilah diu ahi. Amin kou cha cha koi, koi a na kou ham? Tua chu va Hoisem, Hoidoilen, Neinunkim. Kino lou di chu nang na chate, koiman heng di, ta size kibang hi, ta khat ga pe o. Ko na hi le no ba di ana. Ol ol, i bon cha kei uva. I bon cha kei a i chan su kei diu hi. Lenggo le Paominthang Ning Chingkim. Veimonching te la. Veimonching, Haneikim, Thangvanglen. Hoisa Veimonching. Kangpokpi District Relief Committee Sadar Hills in second hand bale relief camp a um chapang ho free a kihop pe hi tuni nikho a hi. Bale thah na, second hand bale. USA a kona hung second hand bale chu kihong. Yo, Kangpokpi a um vang va USA sangkhol kivon diu dan ta ha. Von chu mi khat in ni. Mi khat in ni ni bou hi o von chu. Anunga jong mi tampi kilhen diu um nalai in tampi tah tah kilah pou te.